صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام. ما حل مشتاق لمن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بتصديق الوعد والموعود، ونهانا عن الشك والجحود. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشاهد المشهود. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد العبود وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الخلود. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Marilah bersama-sama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat ini. Tempat yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raudatun min riyadil jannah, taman dari taman surga. Mudah-mudahan kita berkumpul di taman surga ini nantinya akan membawa kita berkumpul di dalam surga bersama-sama dengan para habaib dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah. Al-hikmatus sabi'atu minal hikamil ataiyah. Qala al-Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Hikmah yang ketujuh daripada Al-Hikam Al-Ataiyah. Berkata penyusunnya atau pengarangnya Al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah. La yusyakikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li'alla yakuna dzalik qadhan fi basiratik wa ikhmadan linuri sariratik. Artinya, janganlah membuat engkau ragu-ragu pada janji oleh tiada terjadinya yang dijanjikan, sekalipun tertentu masanya itu yang dijanjikan. Agar tidak adalah yang demikian itu merusak mata hati engkau dan memadamkan bagi cahaya hati nurani engkau. Maksud daripada hikmah yang ketujuh itu adalah, idza wa'adakal haqqu ta'ala bi syai'in ala lisanil wahyi awin nabi awi syaikhil mursyid, thumma lam yaqa' dzalikal mau'ud, fala yanbaghi ay yusyakkikaka dzalik fi sidqil mau'ud wa in kana mu'ayyanaz zaman. Walakin ta'addab bihi wa hassin zannaka bih, li'alla yakuna dzalika ifsadan fi basiratika allati hiya mahallu hidayatik, wa itfa'an li nuri sariratika allati hiya mahallu musyahadatik. Apabila menjanjikan akan engkau ulih Tuhan dengan sesuatu, baik janji Tuhan itu liwat wahyu Al-Quranul Karim, atau janji itu liwat nabi, atau janji itu liwat guru yang membimbing, kemudian tidak terjadi itu yang dijanjikan, maka janganlah membuat engkau ragu-ragu yang demikian itu pada kebenaran yang dijanjikan itu, sekalipun tertentu masanya. Tetapi beradablah engkau dengannya, berbaik sangkalah engkau dengannya, agar tidak rusak mata hati engkau yang merupakan tempat petunjuk engkau, dan agar tidak padam cahaya sarirah engkau yang itu merupakan tempat musyahadah engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah, hikmah yang ketujuh ini masih berhubungan dengan yang keenam. Minggu dahulu kita membicarakan yang keenam, la yakun ta'akhkhuru amadil ata ma'al ilhahi fid du'a mujiban liya'sik ila akhirih. Janganlah terlambatnya bantuan serta seringkali berdoa menyebabkan putus asa engkau. Jangan sampai. Artinya kita berdoa, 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 kadada kelihatan hasilnya. Jangan putus asa. Arti jangan putus asa, jangan ampih berdoa itu. Jangan ampih. Bila ampih itu putus asa ngarannya. Nah, itu yang keenam minggu dulu. Yang ketujuh ini, apabila Allah menjanjikan sesuatu kepada kita, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kepada kita, atau guru pembimbing kita menjanjikan kepada kita, sekalipun masa tertentu, besok umpamanya, kemudian janji itu tidak terwujud. Nah, janjinya kada terwujud. Maka janganlah itu membuat kita ragu-ragu dengan janji itu. Jangan kita ragu-ragu. Tetapi hendaknya kita beradab dan berbaik sangka, baik itu kepada Allah atau kepada Rasulullah atau kepada guru yang membimbing kita. Karena kalau kita ragu-ragu terhadap janji itu, akibatnya akan merusak basirah kita. Padahal basirah itu adalah tempat hidayah kita. Dan merusak akan sarirah kita, yang sarirah itu merupakan tempat musyahadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk lebih jelasnya, beberapa contoh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu kepadaku, niscaya Aku perkenankan. Nah, ini janji. Ujar Tuhan, ikam berdoa haja kepadaku, Ikam minta haja lawan aku, kuberi. Ini janji Allah. Badoa kita karena disuruh, dijanjikan. Badoa kita kepadanya. Badoa, sakalinya kadada terwujud apa nang kita minta nitu. Kadada kalihatan apa nang kita minta itu. Kita minta, "Ya Allah, sihatkanlah penyakitku, sembuhkan penyakitku." Kada sing ampihan penyakit ini. Maka janji Tuhan, bila badoa, kuberi. Sakit badoa, "Ya Allah, sembuhkan aku." Kada sigar-sigar. Banyak hutang, "Ya Allah, lunasakan hutangku." Kadada lunas-lunas hutang, bahkan betambah behutang. Nah, maka janji Tuhan, bila minta kepadaku, kuberi. Nah, bila mana demikian halnya terjadi, jangan kita ragu-ragu dengan janji Allah itu. Jangan sampai ragu-ragu. Manapa Tuhan bajanji kaya ini, kenapa kadada buktinya? Nah, jangan sampai demikian. Karena kalau demikian, akibatnya basirah kita rusak. Sarirah kita rusak. Padahal keduanya itu adalah sesuatu yang sangat berharga dalam diri kita. Dengan basirah yang baik, kita bisa dapat hidayah. Dengan sarirah yang baik, kita bisa musyahadah kepada Allah. Nah, keduanya itu akan rusak kalau kita ragu-ragu terhadap janji itu. Nah, jadi firman Allah, "Berdoalah kamu kepadaku, aku perkenankan kamu." Nah, apabila kita kada mendapatkan janji itu, janji itu kada kita dapatkan, sudah berdoa, sudah berdoa dengan syarat-syarat doa nang 15 sudah, adab doa nang 10 beres, kadada terwujud jua. Nah, maka baik sangkalah kepada Allah. Beradablah kepada Allah. Kaya apa bentuknya kita berbaik sangka, beradab itu? Jadi kita berdoa kada terwujud, kadada, kada kabul kelihatannya, kadada. Maka hendaklah kita bersangka. Satu, doaku ini dikabulkan oleh Allah, tapi mungkin Allah gantikan dengan yang lebih baik dan yang lebih bermanfaat yang aku kada tahu apa itu. Ya Allah, sihatkan aku, sembuhkan penyakitku. Kada sigar-sigar, makin hari makin sakit. Berbaik sangka kepada Allah dengan cara pertama, doaku ini digantikan Allah. Permintaanku digantikan Allah dengan yang lebih patut denganku. Napa nang dengan lebih patut itu hanya Allah nang tahu. Jadi kita kada ragu-ragu dengan janji Allah bahwa doa itu dikabulkan, dikabulkan. Cuma ini diganti Tuhan dah. Napa bertahun-tahun aku berdoa, kadada jua kelihatan, berarti diganti Tuhan dengan yang lebih patut bagiku. Atau bisa juga dengan kita bersangka bahwa doaku itu belum dikabulkan Allah, belum waktunya. Belum waktunya. Mungkin Allah mengetahui waktu nang tepat dan sekarang belum waktunya doa itu dikabulkan. Jadi tiap hari berdoa aja, berdoa aja, berdoa aja. Jangan putus badoa. Walaupun kada kelihatan nang kita minta itu wujudnya. Tapi kita meyakini bahwa ini hanya soal waktu. Ini hanya soal waktu. Allah menentukan waktu nang tepat bagiku untuk mewujudkan apa yang kuminta itu. Di dalam hadis diceritakan, kita berdoa lawan Tuhan, tiap hari berdoa, tiap hari berdoa, tapi kada dikabulkan oleh Allah. Lalu Jibril datang kepada Allah. Ujar Jibril, "Ya Rabb, abduka fulan iqdi hajatah." Jibril ni maras melihat inya nih. Hari-hari berdoa. Ujar Jibril, "Wahai Tuhan, tu hamba Engkau tu maras, kabulakan hajatnya. 2-3 tahun dah inya lumpuh, guring. Sigarakan ha inya. Inya tiap hari minta sihat, tiap hari minta sihat. Kabulakan ha," ujar Jibril. Ujar Tuhan menjawab apa? "Da'u abdi. Tinggalakan hambaku itu. Kam jangan maurus, wahai Jibril. Fa inni uhibbu an asma'a sautah. Aku, jar Tuhan, suka mendengar doanya nitu. Mun kukabulakannya ampih kena berdoa nitu. Tuhan katuju mendengar doanya nih. Allahumma syfini, sembuhkan aku ya Allah. Katuju banar Tuhan dengar nitu. Amun disihatakan ampihnya berdoa nitu. Bertahun-tahun. Inni uhibbu an asma'a sautah, aku, jar Tuhan, katuju mendengar suaranya nitu. Nah, jadi ini salah satu cara kita berbaik sangka kepada Allah. Doa kita kada kabul, doa kita kada wujud. Wah, ini Tuhan katuju dah dengar suaraku nih. Tuhan katuju dengar suaraku. Nah, itu ngarannya berbaik sangka. Jangan ragu-ragu. Jadi bisa setahun, 2 tahun. Hanya soal waktu yang pada nantinya akan terwujud apa yang kita minta itu. Yang penting jangan putus asa berdoa, meminta kepada Allah, dan jangan ragu-ragu. Napa kada sing kabulan doa nih? Napa nih janji Tuhan nih? Kaya apa kah ini? Nah, jangan sampai itu. Jangan sampai. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang Nabi Zakaria. "Idz nada rabbahu nidaan khafiyya, faqala, qala rabbi inni wahanal azmu minni washta'alar ra'su syaiba, wa lam akun bidu'aika rabbi syaqiyya. Wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqira. Fahabli min ladunka waliyya, yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub, waj'alhu rabbi radiyya." Ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhan di tengah malam, ujar Nabi Zakaria, "Wahai Tuhan, telah lemah tulang-tulangku dan telah berkilau uban di kepalaku. Dan aku tidak pernah merasa rugi berdoa kepada Engkau. Dan aku takut generasi sesudahku, sedangkan istriku tidak mempunyai anak, tidak bisa melahirkan. Wahai Tuhanku, berikan aku anak, berikan aku anak yang mewaris aku dan mewaris keluarga Yakub, dan jadikan itu anak, wahai Tuhan, radiyya, diridai." Ini permohonan Zakaria, minta anak. Sudah tuha dan takut generasi kaina kadada nang menyambung. Dijawab oleh Tuhan, "Ya Zakaria, inna nubasysyiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyya." Wahai Zakaria, kami akan memberikan engkau anak yang namanya Yahya, dan belum ada nama itu sebelumnya. Dijawab oleh Tuhan, Kami berikan engkau anak, namanya Yahya. Nama yang belum pernah ada sebelumnya. Kapan terwujud ini doa Nabi Zakaria? 40 tahun kemudian. 40 tahun kemudian hanyar betianan nang bini. Riwayat yang lain mengatakan 13 tahun kemudian hanyar betianan. Nah, jadi kalau kita berdoa kepada Allah, doa kita ini kada terwujud, kita berbaik sangka kepada Allah. Mungkin aku kaya Nabi Zakaria 40 tahun hanyar kabul doa. Baik sangka lawan Tuhan, jangan ragu-ragu. Demikian halnya Nabi Musa alaihissalam. Allah menceritakan Nabi Musa, "Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim." Ujar Nabi Musa, "Wahai Tuhan," demikian pula Nabi Harun maaminkan doa ini. "Engkau memberikan Fir'aun itu harta dan perhiasan yang banyak, sehingga dengan harta itu dia bisa menyesatkan hamba-hamba Engkau." Modal banyak Fir'aun, kekayaannya banyak, lalu leluasa untuk menyesatkan hamba Engkau. Binasakan hartanya, ya Allah, ujar Nabi Musa. Habisakan hartanya nitu dan kunci hatinya, sehingga mereka tidak beriman. Maka mereka tidak beriman sehingga melihat azab yang pedih. Jadi Nabi Musa ini berdoa lawan Tuhan, diaminkan oleh Harun agar Fir'aun itu dimusnahkan harta-hartanya dan dimatikan sesudah melihat azab Allah. Qala, Allah menjawab, "Qad ujibat da'watukuma fastaqima." Ya Tuhan, kukabulkan doa engkau dan istiqamahlah engkau. Nah, berapa tahun jarak antara doa dan dikabulkan itu? 40 tahun. 40 tahun hanyar terwujud doa Nabi Musa itu. Jadi kita berdoa hanya setahun kada kelihatan, kada napa-napanya. Ini nabi, apalagi kita, nabi kada, apa kada, berdoa nak itu saya inilah kabul, kadanya mau kaya itu. Nah, jadi Nabi Musa pun 40 tahun. Nabi Yakub demikian. Nabi Yakub berdoa kepada Allah agar anak-anaknya diampuni oleh Allah karena menganiaya Nabi Yusuf, menganiaya Bunyamin. Nabi Yakub berdoa kepada Allah agar anak-anaknya diampuni dosanya. 40 tahun kemudian baru Allah mengampuni dosa-dosanya. Nah, jadi lambatnya permintaan kita itu diwujudkan oleh Allah, jangan menyebabkan kita putus doa, jangan menyebabkan kita ragu-ragu dengan janji Allah bahwa doa itu akan dikabulkan. Jangan ragu-ragu itu. Dan bisa juga doa kita itu digantikan oleh Allah dengan dihindarkan dari kejahatan. Yubaddilullahul matluba bisarfis su' anid da'i. Kita berdoa kepada Allah demikian, digantikan Allah dengan kita terhindar dari musibah. Nah, bisa terjadi. Nah, jadi doa aku nini bukan kada kabul, cuma diganti Allah sehingga aku selama ini hidup selamat dari mara bahaya, selamat dari malapetaka, selamat dari macam-macam kebinasaan. Bisa juga doa kita itu, yang kita minta itu, yubaddilallahul matlub bi ghufraniz dzunub. Kita minta kepada Allah, "Ya Allah, sembuhkan penyakitku. Ya Allah, jadikanlah anakku orang yang saleh." Karena punya anak yang nakal, punya anak mabuk-mabukan, punya anak main judi. Berdoa tiap malam kepada Allah, "Ya Allah, jadikanlah anakku itu anak yang saleh." Tatap pemainan. Itu bisa doa kita digantikan oleh Allah dengan diampuni dosa. Inya pemainan diampuni Tuhan dosanya. Isuknya pemainan pulang diampuni Tuhan pulang dosanya. Kita nang berdoa, dosa-dosa kita diampuni Tuhan jua. Nah, bisa terjadi itu digantikan demikian. Atau bisa juga kita berbaik sangka kepada Allah, yaddakhirullahu lahul matlub fil akhirah. Allah simpan yang aku minta ini sagan di surga kaina ku nikmati. Nah, jadi itu beberapa macam cara agar kita bisa beradab dan berbaik sangka kepada Allah apabila permohonan kita kepada Allah itu belum terwujud, padahal kita sudah sering kali memohon kepada Allah. Jangan sampai kita putus asa, jangan sampai kita ragu-ragu dengan janji Allah yang menjanjikan bahwa berdoalah kamu, maka akan kukabulkan doa. Jangan ragu-ragu itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Contoh yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "In tansurullah yansurkum." Jika kalian membela agama Allah, Allah akan menolong. Nah, ini janji. Ujar Tuhan, bila ikam menolong, membela agama Allah, ikam kutolong. Kenyataannya, Sayyidina Umar bin Khattab, orang yang membela agama Allah mati-matian, mati disuduk urang. Maka ditolong Allah. Kenapa mati disuduk urang? Sayyidina Utsman bin Affan, orang yang mati-matian berjuang bersama Rasulullah menegakkan Islam, mati disembelih urang. Mata mazbuha, mati disembelih. Pabila Allah menolong, kalau disembelih urang kaya apa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib, orang yang habis-habisan membela agama Allah, mata maktula, mati terbunuh. Nah, di mana letaknya pertolongan Allah yang menjanjikan bila ikam menolong agama, ikam kutolong? Di mana andaknya? Nah, supaya kita jangan ragu-ragu dengan janji Allah itu. Karena kalau kita ragu-ragu akan merusak apa-apa yang ada di dalam hati kita. Nah, para ulama berbagai macam memberikan jawaban. Di antaranya, Sayyidina Umar itu mati dibunuh, Utsman bin Affan mati dibunuh, Sayyidina Ali mati dibunuh. Itu hanya adalah untuk menaikkan derajat mereka. Yang hanya bisa dicapai derajat itu dengan kesabaran dianiaya oleh makhluk Allah. Nah, hanya dengan itu. Allah menyediakan tempat kedudukan yang mulia untuk Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Dan kedudukan yang mulia, yang tinggi itu kada bisa dicapai kecuali dengan sabar atas aniaya makhluk Allah. Nah, dibunuhlah Sayyidina Ali, Umar, Utsman, dan mereka sabar. Akhirnya mereka mencapai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu salah satu cara untuk membaguskan sangka kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada pejuang-pejuang Islam dai-dai nang ka situ kamari berdakwah memperjuangkan agama Allah, tahu-tahu dianiaya urang, disakiti urang. Mana pertolongan Allah? Maka Allah janji menolong bila kita menolong agama Allah. Sekarang aku dianiaya urang, kada ditolong oleh Allah. Nah, jangan sampai demikian. Allah menolong, cuma dengan cara yang dipilih oleh Allah, dengan cara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dokter, dokter tu menolong lawan kita. Cuma cara menolong dokter ini menyakitkan. Orang ada penyakit dalam parut, ditolong oleh dokter. Cuma pertolongannya berdarah-darah. Nah, dioperasi oleh dokter, tambah sakit, dioperasi, diangkat, dijahit, bayar lagi. Nah, tapi sihat, sembuh. Nah, dokter menolong, cuma dengan cara seperti itu. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa menolong orang-orang yang membela agama Allah dengan cara demikian. Dengan cara yang kelihatannya sakit, tapi justru meninggikan martabat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jangan ragu-ragu. Aku selama ini membersihi masjid tiap hari. Kan menolong syiar Islam tuh, membersihi masjid, azan tiap hari. Subuh ka langgar, rumah dibungkar urang sakalinya. Mana pertolongan Allah nang kaya ini? Nah, jangan ragu-ragu. Pokoknya bila kita membela agama Allah, Allah pasti membela kita, tapi dengan cara yang dikehendaki Allah, bukan dengan cara kita. Caranya terserah Allah. Pokoknya ditolong orang-orang yang membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian lagi itu contoh yang merupakan wahyu Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau kana alaika mislu Uhudin dainan addahullahu anka, qul, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak." Ujar Nabi, andai kata engkau punya hutang seperti gunung Uhud, hutang engkau. Kaya gunung Uhud bisi hutang. Allah akan melunasi hutang itu. Amalakan ini, jar Nabi. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Amalakan han itu. Seapa haja hutang kita, lunas kena. Ini Nabi kita mengatakan, janji daripada Nabi. Amalakan. Sabulan tiap hari maamalakan 100 kali, tatap ada hutang, kadada jalan-jalannya kawa tabayar. Satahun rumah disita urang maginnya. Hutang kada kawa bayar, sita urang rumah. Mana kebenaran janji Nabi nih? Bila maamalakan itu dipunahi hutangnya. Nah, bila menemui itu, beradablah engkau, berbaik sangkalah engkau dengan Nabi sebagaimana dengan Allah tadi. Bagaimana kita berbaik sangka kepada Nabi, beradab dengan beliau, barangkali amalan nang aku baca ini ada nang kada pas lagi bagi diriku. Mungkin bilangannya kah aku membaca seratusannya, padahal mustinya 1000 sehari, bisa jua. Atau bisa aku ada dosa-dosa sehingga amalan itu ditolak di sisi Allah, bisa jua. Nah, jangan sampai kita menyalahkan Nabi yang menjanjikan itu. Nah, itu membahayakan kita. Nah, kemudian contoh yang ketiga dari guru, dari syekh. Seperti apa yang dikatakan oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Man qala indan naum, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, khamsa marrat. Allahumma bihaqqi Muhammad arini wajha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hala wa ma'ala, ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi manami. Ujar Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, barang siapa nang handak guring, siapa nang handak guring, membaca a'udzubillah minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim lima kali. Tuntung hanyar Allahumma bihaqqi Muhammad arini wajha Muhammad. Ya Allah, dengan hak Muhammad perlihatkan kepadaku wajah Muhammad sekarang dan nanti. Maka dia akan bermimpi malam itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, amalakan itu. Guring kada tamimpi Nabi. Oh, kada tamimpi Nabi sakalinya, maka diamalakan sudah nitu. Baca pulang isuk handak guring, kada tamimpi pulang. Baca pulang handak guring, kada tamimpi pulang. Babulan-bulan kada tamimpi jua lawan Nabi. Nah, jangan ragu-ragu dengan janji yang dikatakan oleh syekh ini. Napa sidin tu madahakan aku kada ada tabukti-bukti amalannya. Nah, jangan sampai itu. Tapi beradablah dengan beliau dan berbaik sangkalah dengan beliau. Bagaimana caranya kita beradab berbaik sangka dengan beliau? Antara lain contohnya, diamalakan itu sudah, kada mau tamimpi Nabi jua. Mungkin aku ni banyak kada memakai sunnah Nabi pang. Mungkin aku ini banyak pang kesalahan-kesalahan nang menyakiti Nabi. Atau aku pang kada dekat, kada berbuat baik dengan keturunan dan zuriat Nabi. Atau aku ni kurang pang baca salawat hari-hari, 70-annya sehari. Nah, umpamanya. Nitu pang mungkin gara-garanya amalan nitu aku kada mampan. Nah, demikian caranya kita beradab dan berbaik sangka. Jangan menyalahakan nang memberi amalan itu. Kita ada masalah, datang lawan guru kita. Anak ulun guru ai hilang, diculik urang. Jar guru, isuk datang inya. Nah, jar guru, isuk datang kena inya. Nah, wa in kana, wa in ta'ayyana zamanuhu. Tertentu masanya, jar guru, isuk datang kena. Sanang ai hati dah guru, mun isuk datang. Isuk hadangi kada sing datangan anaknya. Bah, guru napa nitu, madahakan isuk datang, nyatanya kada datang. Nah, bila demikian halnya kita, seluruh berkah yang pernah kita terima dari itu guru itu terhapus dengan demikian. Terhapus. Napa guru madahakan datang, kalinya kada datang jar. Nah, bila kita ragu-ragu dengan apa nang jar guru itu, berkah yang selama ini kita dapatkan terhapus dari guru itu. Nah, kaya apa caranya kita berbaik sangka, beradab, andai kata terjadi demikian? Isuk ini dapat, nyatanya kada dapat. Nah, mungkin ampun guru itu isuk tu dapat amunnya kaini, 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 cuma guru syaratnya kada madahakan. Nah, jangan dipadahakan sidin. Dan sidin kada madahakan karena aku kada kawa jua manggawi, dilihat sidin putungannya. Nah, jadi itu masalahnya. Jar guru, anak ikam tu isuk datang. Amun ikam membaca zikir 25.000 kali, salawat 25.000 kali, Quran sahatam. Nah, syaratnya kada dipadahakan guru, karena guru maanggap mun dipadahakan aku kada sanggup jua manggawi. Nah, berbaik sangka dan beradab. Dengan demikian kita selamat daripada kerusakan basirah dan sarirah itu. Para muhibbin rahimakumullah. Di dalam kitab Iqazul Himam disebutkan, "Fasudda yadaka ya akhi ala tasdiqi ma wa'adakallahu bihi wa hassin zannaka bih wa bi awliyaihi wa la siyama syaikhuk. Fa iyyaka an tudmirat takdziba awisy syak, fa yakunu dzalik qadhan fi basiratik, wa qad yakunu sababan fi tamsiha, wa yakunu aidan ikhmadan aw ikhfaan wa itfaan li nuri sariratika, fatarji'u min haitsu ji'ta wa tahdimu kullama banaita." Ikatlah tanganmu, wahai saudaraku, atas membenarkan apa yang dijanjikan oleh Allah. Berbaik sangka dengannya, dengan para nabi-nabi, dengan para aulia, terutama guru engkau. Dan jangan sekali-kali engkau menyimpan di hati keragu-raguan, apalagi mendustakan. Maka itu akan menyebabkan rusaknya mata hati engkau dan bisa terhapus mata hati itu dan memadamkan cahaya sarirah engkau, maka engkau kembali seperti semula dari nol kembali artinya. Fatarji'u min haitsu ji'ta, engkau kembali dari mana engkau datang, wa tahdimu kullama banaita, engkau merubuh apa yang sudah kau bangun. Jadi setiap apa-apa yang dijanjikan oleh Allah, oleh Rasulullah, oleh para aulia Allah, oleh guru-guru yang membimbing kita, maka kita yakini bahwa janji itu adalah benar tanpa ada keragu-raguan. Kalaupun janji itu kada terwujud, itu kesalahannya berada di pihak kita. Kesalahannya berada di pihak kita, bukan di pihak guru, di pihak nabi, atau di pihak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, demikian sebagian apa yang dimaksud dalam hikmah yang ketujuh ini dari Al-Hikam Al-Athaiyah ini. Nah, selanjutnya Al-Hikmatus Saminah, hikmah yang kedelapan. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك.